¿Sí se escuchar esta mamada? No. Ah, está pedorrísima, a ver. Cuida. A ver. Cállate. Yo quiero salir a grabar. Yo quiero. ¿Ya te agarró? Ay, sí. ¿Por no esconderte? No puede, es que no es animal. No, hombre, es que tiene media hora. Nos enseñaste tú a aprenderla. ¿No tiene nada flamable? ¡Vámonos! Flamable. Sí, la hago así, mira. Un pedal. ¿Se escucha? ¿Se escucha esta madre? Que ya, que yo quiero. Pero mira, en lugar de que te pares a hacerlo tú. Mira. Va a ser como... Sí, yo lo aprendí el otro día. Ay, toma. Échale agua para que prenda. Ay, güey. Denle el tanque de la camisa, me tiene Mira. Vamos a buscar algo. Algo prendible. ¡Ah! Ah, ¿a quién desplumaron aquí? Como que mataron a una paloma, ¿no? Ahí hay cuerpos. Ah, está horrible tu fogata. Ah, ya, mira. Mira. Ya, ahí vaya. Este güey sí fue Boy Scout. Yo sí fui güey de vida, no va a aprender de ahí. ¿Boy Scout? ¿O qué? Ponle leña. Sí, pero hay que taparle para que no se salga. Te necesita oxígeno. Ya autoafirmo. Ay, es para que no haya dudas. Ah, está horrenda tu fogata, no me gustó. ¿Para quién fue? Ten, tío. Está calientón. Ay. Y Lucy. Nos va a poner de vuelta a la batalla. Apagó la chingada. ¡Fuerte! Y luego Mauri pintando calacas, ¿eh? Apúrense pues con esa fogata. Ah, ya se apagó. Ay, Cristian, le dije demasiado. No, toda mismo. Échale, a ver, yo le echo. Medio huevo. Yo le echo. ¡Ya no sirve! Ay, Dios. A ver, yo le echo. Déjalo, güey. ¿Cómo más ahí? ¿Ve? No se va a quemar esto, güey. Cuídalo. ¿Sí, no? Que prende más fácil esto, güey. Que no, que estás grabando. Ah. No, ya no hay nada. ¿Un imbécil haciendo fogatas? No. Haciendo una fogata a lo imbécil, más bien. Muerta. A ver si hay que encender eso ya. El más ruido, caliente lo que no. A ver, aguanta. Aprieta el encendedor, pero uno que tenga buena flama. A ver, voy por gasolina, espérate. Ahí échale, Chivas. Un papel, hombre. ¿Cómo pues? Tío, danos Chivas para prenderlo. ¡Que me des el encendedor! Cállate. Ay, Cristian, con esto, mira. Tan, beat like drum. Ya, con esto, cállate. Oh, qué la chingada. No, larguín. ¿Larguín? Largueste, ¿Enchilarga? Enchilargas vergas. Ya, yo lo quiero prender. Toma, tú prende otro. A ver, es que no, aquí no va a grabar. A ver, Mauricio, graba mientras. Ya está. Muchas están juntos. Con piloncillo, claro. Con fósforo. Piloncillo, güey. Tuve que hacer un nivel. ¡Ay, imbécil! Ya, no te investigan. ¿No? No, pues es que la madera, güey, ¿cómo va a prender? Aguanta, es de los segundos. Que le ponga leña chiquita, ¿no entienden? ¿Saben o no saben? ¿No lo saben? ¿No saben que de aquí media hora? Mira.
Por eso sirvió la joderita. Y mi abuelito está quedando buscando. Pues tostadas. ¿Y quién fue? ¿Y con qué vamos a hacer ahí? Ya. ¿Popcorn, güey? ¿Qué tal, Ay, ay, ay. Ay, papel. No, se explotan. Y caen así que del cielo enfurecidas. Pues ve, ahí ve tú. ¿Tú, Di? Ahí está. Ya te agarra. ¿Qué? ¿Te agarra? ¿Qué? Mi lente, hombre. Sí. ¿Cuál lente? Pues ahorita se me cayó un lente. Pues no lo veo. No, pues ya. Ya no creo, ¿no? Tenemos tiene buenos ojos, ¿Qué? Tenemos tiene buenos ojos. Sí. ¿Se pararon, no? Me lleva la chinchurria. Ay, no tiene. Demonios. ¿La agarró o no agarró? Sí. Sí, ya quién la paga. Yo lo pago. Ah, ¿con una firma? De estufa. Ay, luego tuve que dar todo eso. ¿Qué le echamos? Un maderito acá. ¿Qué? Una estaca eso. Míralo, tarado. Marce, ven. Creo que me grabe, ven. Marce, me queda un minuto y vas a pasar. Que grabes. Vanidoso. Sí, pues yo tengo que salir, soy la estrella principal. ¿Qué hago? ¿Qué? Que vean cómo prendo una fogata. Para que los que no sepan, que aprendan. Voy a presumir a su escuela. Ah, yo aprendí una fogata. ¿Y cómo le dije? Le abrían la llave del gas. Ay, bueno. ¿Prendió o no prendió? Ay, quítate. Ahí está. A ver, échale un naranja para que tenga olor cítrico. Sí, como incienso. Para que tenga aroma cítrico. No es posible que sean tan simples. Ah, que no grabes la fogata, yo la grabé mucho. Quiero ver mi mesa. Al lado de la fogata. ¿Y eso? Sí, como la fogata. Y ay, lindo que está. ¿Ya le pongo detener? A ver, espera. Déjame grabar a Mauri. Mauri, ¿qué opinas de nuestra fogata? ¿Tú, Lucy, qué opinas? ¿Está bonita o fea? Bueno, tú, Javier. Ay, ¿quién crees? ¿Mi tío? ¿Mi tío ahí sentado o no? Él no fue. La aprendí ya, La prendió con los ojos así. Con su vista de rayos superpoderosos. No es cierto, fui yo. Oh, aquí está grabado todo. Fui yo. Si se ve que es un perro de una misma, hombre. ¿Un qué? Un perro de una misma. ¿Qué significa ese dicho? A ver. Que no sirve para nada. ¿Y qué opinión tienes sobre mí? ¡Te hablo! ¿Qué? ¿Qué opinión tienes sobre mí? Que no sirve para nada. Eres un asco. Eres un asqueroso. Es un güey. Bueno, ya lo voy a cargar. A apagar. A ver.